Hello guys, haino rokna anite kaisa vlog olam sokphiro guys jeng tak bye bye hati khainani Narayanpur sumuni thanglai tongo ngai norok gadalai tongdi amte khena ani vlog o ngai khana jeng bye bye Agartala thangnai te masa baisongni nogo ngai abono kisa hati rok ongana hine thanglai tongo jeng ngai norok amte khena vlog o kwrwngwi tongdi naidi sini ango tam mui kwthwngman nai tongdi norok Hingke jeng tabuk sokpai kha Narayanpur sumuni o ngai tak jeng moso paina nainai moso bo talang thangnai khopni moso hingka mo keji 200 po hingka abono keji kaisa talang thangnai hingke temui kwthwng rok painai hingkai norok nai tongdi eko naidi moso kumunmang sebango hingkai tabuk norok je ani vlog nai tongnai subscribe khaijak rok hingkai please kisa subscribe khai redi video sajak tongkha hingkai like comment share khaidi hingkai norok amte khana kwrwng tongdi ani vlog paiasa hingkai tabuk hingkai te masa bye bye malai phika bo khai bini parcel sokpaio hine ri rok amon naharoi phaitei khaiye hati khai tongo hingkai bo bai malai kha hingkai je ang bai phainai te masa bye hingkai bo khai te kaisa dogano thangjak bono nasin tongo ang bye bye hingkai norok nai tongdi tam paisang iko nai difference rok khaklo hokni khaklo mo hingkai khaklo lakong hinasung awan ru rok chawta abono hayake sakhai rok iko mikhom bwthai hingkai tei tongo kwbang mano gandrik rok akran rok hingkai tabuk paina da hinui motom sui nai utamane modom hinui abo hingkai sikamuk kiting jat uko rwja jatta hingkai tei yang diki bo tongo sutui rok hingkai moso rok moso rok hingkai 300 taka keji ko kasing namaka 200 kau suri ber masa naik kau udah tabuk hingka oro naidi tha bolong ni tha chingpi prakau bai kha amona tha jati hino amo ali tongo aro khaiye paile tongo boi ami sahani video thainai mobile posong ke khaisa tha bon bage am tikero tongo iko guys amlai bisa pai saga na hinai pai tongo busugo 10 taka po kamo payo kai yang dige bate ma bo payo iko nai de usunde dalo kaisa bonda 10 taka pai tonglayo singa bono utalang na hinai kai yang dige bo tibu mane akran rong ke mano hinai to mane mui akran ke seriko akran rong iko jati jat tongbayo oro suri akran rong ka ani akran rong akran jatam tuhai kai buthai rong am tirok tongbayo kubang mano kai sini hati complete tongpai ka tang nogo kipil tongo angka mani paya hine thalik bai amlai simi ustuyo bai songka mani bag koto tui laijak angka tak sung kipil lai tongo nogo thang malai finai 1 hour later iko nogorok phai dress ro change kai pe kata kam lai chana hinai kaisa na harka sombai no chasinai moso huljak kere yang bai hingkai sikamo kamuk nota abono go khitong tani tongo hangkai siara asugoi tak amla sana nai tongo ampai norokno bai ni je kantuli sokpai nai order khaiye amo norokno phono gano norok share khaibono se nai thangnai thok suka hingkai abono tabuk hingkai ang tasing sikamuk buklak khibi mani kamuk ni abono ri bai naharoi khui tongo hingkai taka amlai chasinai kutui sidano amlai guys norok ani channel no kisa support khaibai jadi subscribe khaidi comment like share khaidi bahai nangjaka sadita comment rok blog nai thokjak ya norok comment khaikai se saiman sinai ke norok ni onek support nango guys please kisa subscribe khaidi jadi norok na ani khabai ke koi jawo ke nai tongdi iko nai de baini dress order iman shopai jak umka blouse ubong ga kurti set joto tongo
pen tongo asol urna tongo ta kete kamseli tongo iko naidi tabuk norok no ang phonoga noi ko tak sumi phonok nai norok no nai tong de iko naidi sa dress nai thok mane riba ham mane sang ba khapiya ta pura iko ba yang dress ke se nai thok suk tong kai ko mo kai urna bone iko naidi net ni se nai thok ma se white color ne a urna kai white phana hinde sky blue phana hindi se nai thok suka nai ti saka o se sum jak abo nai ti nuk jak tongo iko naidi heno white jak tong su tong thok jak ge nai thok mane abong kai pen ka amoni pura sweat uko marwa bo 500 Besikan semari ko amo pura set misho ni order kai na haro ya tabuk te kaisa phonogan iko abuk te kaisa sut rokkere urna rokkere abu siming no 238 টাকা mari po amo iko nai thoka naiti haike sari bo ekdom thanda aram nangso go amo sumoy gaina rono bo phonoka kangte kaisa phonok na Abo hengkai te kaisa Myntra ni order khai mane 1200 mari kha ko nai de nai thok mane ko chumui kono ka nai de amo te bo nai thok jak soka angkhai obon bo pen tongo urna tongo ko nai de কিন্তু ফাসং ma bai amo tabu class sung mane amo bo pura color same to same tangga amsa color same order khai na kha abai ba sai mania bisa moila rok nang kai dak rok nang kai sijak nai jat ko kintu nai thok sokari ekdom chom thok sogo ko boni kai urna ke pen botong aboni ra ei abono ko nai de color solai mani ekdom fast ma bai tabu class man color pura solai sugo iko abono tangai nang ekta color kha order khai ke bo nang te oino color order khai manliya de nang ba hin mani amse bosa jak pa ba hai color hini saota angkai tinin block amsung nong sine guys norok by next block o malai fiano tal ma o lasi jak mane Hansu kutal nai nai phai nai ro